bantu bacu meze mute? Ubu noneho tubazaniye inkuru ivuga ko umuntu utaramenyekana yiturikirijeho igisasu i Kigali ku mugoroba wo kuri uyu wa kane tariki ya 7 Gicurasi 2020. Umusore utaramenyekana yinjiranye grenade mu nzu ikoreramo bakimyozi, ni ukuvuga salon de coiffure cyangwa aho bogoshera, iherereye mu karere ka Gasabo ahazwi nko kwa Nayinzira. Arayifungura, abari bayirimo bagiye kumufata ngo atayibatera, ihita imuturika. Ahagana saa 12 nibwo isanganya yabereye ahitwa kwa Nayinzira, urenze ku cyapa cy'imodoka. Bamwe mu batangabuhamya babwiye umunyamakuru wa Igihe dukeshe inkuru ko hari umusore waje arabaza ati iki murakizi? Ngo icyo gihe yaberekaga grenade ariko ayibereka ku ruhande ari nako kwifungura. Ngo uwinjiranye iyi grenade yamaze kwifungura itangira gucuma umwotsi. Bamubwiye ngo nasohokane icyo kintu, ihita imuturikana mu gihe bari bagiye kumusohora. Muri iyi nzu harimo abantu benshi bagiye kwiyogoshesha, bamwe bakomeretse byoroheje. Ubu polisi n'abasirikare ndetse n'urwego rushinzwe ubugenzacyaha RIB bari aho iyi sanganya yabereye. Kuri ubu hakikijwe n'ibirango bigaragaza ko hari gukorerwa iperereza ku buryo nta muntu wemerewe kuhanyura. Umwe mu bogoshera muri iyi nzu yabwiye Igihe ati uwo muntu nari nsanzwe mubona, yari umukiriya asanzwe aza kwiyogoshesha. Amakuru avuga ko umwe mu bana biyogosheshaga ubwo byabaga ngo yahise asimbuka mu idirisha agwa inyuma y'inzu. Kugeza ubu uretse uwari ufite iyo grenade wahise ahagwa, nta wundi biremezwa ko yapfuye. Gusa hari abajanywe kwa muganga mu bitaro bya gisirikare bya Kanombe. Ngayo nguko turakomeza gukurikirana iyi nkuru, amakuru arambuye naboneka turayabagezaho. Tubaye duhagarariye, gusa tubibutsa gukora subscribe kugira ngo muje muhita mubona video zacu zigisohoka. Naho ubutaha, bye bye.